Að sunnan í boði holta kjúklings, grunnur að góðri máltíð. Ertu að fara að breyta? Við smíðum þínar innréttingar, trésmiðan Faggus Þorlákshöfn. Hótel Laki, Efrivík, Kirkjubæjarklaustri, sími 412 4600. Í tilefni 15 ára afmæli Landstólpa bjóðum við 15% afmælisafslátt af Jósera vörum. Sendum frítt land allt. Nánar á landstólpi.is. Komið blessu og sæl, við heilsum ykkur héðan að sunnan og að þessu sinni úr hinni stórkostlegu Reynisfjöru. Við heimsækjum líka Valgeir Guðjónsson á Eyrarbakka og heyrum af aðdáunans á fornum víkingum og hetjum Íslendingasagnanna. Kynnumst ferðamálafélagi Ölfus sem var stofnað 1997 og hefur stigið mörg gleðispor síðan. Og síðast en ekki síst nefnum við Siggu á Grund, listakonuna í Flóanum sem var svo elskulega bjóð okkur heim í kaffi. En við byrjum í Bakkastofu. A poet on a riverside knows that this time he must write a ballad worthy of a king, a sonnet to recite and sing tonight in the castle on the... Við erum komin í Bakkastofu. Frést hefur og húsbóndinn sé að undirbúa nýja plötu sem bæði spennandi og forvitnileg, en það var samt sem áður annað verkefni sem var þess valdandi að við brunuðum á Eyrarbakka og bönkuðum upp á. The poets. Ég að fjalla sem sagt alls konar minni úr Íslendingasögunum sem að mér finnast skemmtileg, áhugaverð. Það mikil svona mannlegur þáttur í mörgum þessum karakterum og ég hef verið að gera texta á ensku og tónlist til þess að í rauninni skýra þessar fornsögur okkar út fyrir útlendingum og þess vegna Íslendingum. Og ertu þá að syngja bara Njál og Bergþóru og... Já, nei, ég gerði það nú hérna árið 1978. Já, nei, sko, já, ég syng ekki Njál, en ég geti kannski gert lag lögspekingin og sjáandan og mannin sem að sá fyrir atburðarás, óordna atburðarás. Ég en leita auðvitað fanga í þessum stóru karakterum. Þetta byrjaði nú á því að ég var í framleiðslu og gerð kvikmyndar, heimildakvikmyndar Leif Eiríksson. Það var árið 2000 og það kring sem að við gerum þessa mynd. Ég gerði músík í þessa mynd og titillag sem að ég samdi og inspírerað af reynslu minni af því að vera í áhöfn víkingaskips frá Bergen í Noregi til Kirkval á Orkneyjum. Listen to the wind song, see the water play, carry us far away. Og þar var ég algjörlega heltekin af þessari stemningu og þessu bara andrúmslofti og þetta bara svo magnað. Þetta náttúrulega mjög sterkar týpur og auðvitað voru sögurnar skrifaðar verulega miklu löngu eftir að þær gerðust, sem sagt. Þannig að ég held nú að margar persónanna hafi nú vaxið, bæði að andlegu og líkamlegu atgerfi á einhverjum 3-4 öldum þess vegna. En
þarna að finna sko svo fína karaktera sem að eru algjörlega eins og snýtt út úr nútímanum. Þetta fólk var ekkert öðruvísi við. Það voru sko sömu tilfinningarnar og sömu draumarnir að meika það. Það var bara aðeins öðruvísi aðferðafræði sem var notuð þarna í den. Og eins og þegar að hann hvað hann hét sem að var rekinn í gegn með sverði og var dregið út aftur, var ekki bara Þormóður Kolbrúnarskáld sem þá. Og hann sagði, náði sverðin út eða hvort að hinn tók það og sagði vel hefur konungur alið oss og sýndi þeim hvíta hnoðmörin sem var á sverðinu eftir að hafa farið inn í brjósthólið á honum. Og svo dó hann. Og þetta nefnilega, menn þurfti að halda kúlinu. Listen to the wind song, see the water play. Hennar móðir var Jórunn hinn óborna, dóttir Ósvalds konungs hins helga. Sögur og söngvar munu fylla Bakkastofu í vetur og nú hafa ýmsir aðilar á Eyrarbakka tekið höndum saman og bjóða upp á magnaða dagskrá sem nærir bæði líkama og sál. Og það vel þess virði að kynna sér þetta betur. Það nú ágætt að fara bara inn á bakkastofu.is og þar segjum við frá þessu sensat og hvað við erum að gera og svo bara að hafa samband. Það nú eiginlega alltaf skemmtilegast þegar fólk hefur samband. Oh God of wind and water, oh God of night and day, carry our ship safely, swiftly, on a straight course, not astray. Listen to the wind song, see the water play. Carry us far away. Listen to the wind song, see the water play. Carry us far away. Sigríður Jóna Kristjánsdóttir aldrei kölluð annað en Sigga á Grund. Hún fædd og uppalin í Flóanum og enginn hefur tölu á hversu marga hún hefur glatt með verkum sínum og lífsleiðinni. Svo á þetta að vera drykkjarhorn. Það hins vegar vitað að hún sótti 14 sinnum listamannalaun og fékk jafn oft nei. En hún sótti ekki í ár. Þessi orðið gamall. Ég var bara 11 ára gömul þegar ég bjóð þetta til. Og það var, ég gerði þetta fyrir mann sem átti mynd á þessum hesti, sko. Og ég gerði sem sagt, reyndi að gera henni líkan honum eins og var hægt og hann var voða ánægður með hann. Og átti hann svo alveg, að því hann nú til, sko. Svo ég var búin að gera marga svona handa mér til að leika mig við. Og þeir eru þetta bara urðu ónýtir. Hvað varstu gömul þegar þú byrjaðir? Sko, þegar ég byrjaði að skapa eitthvað, þá var ég bara eitthvað 4-5 ára, sko. Þá fekk ég pínu litla hnífa svona í hendurnar og þá fór ég eitthvað að tálka og vesena, sko. Og eitthvað að búa til svona. Og svo urðu það úr þessi svona litlir hestar. Þessi fyrsta, það var ekki verið svona þetta góður, sko. En ég leik mig með það og þótti gaman að. Sigga hefur alltaf haft einstakt dálæti á hestum og eitt þeirra verka sem hún vinnur að núna mun sýna gangtegundirnar 5. 3 eru búnar, 2 eftir og þegar hafa margir rennt hýru auga til verksins. Svo sannarlega, sko, það vilja margir fá þá. Og eins ófrísku konuna, sko. En þetta svo mikið verk á þessu að mér langar til að safna þessu bara fyrir landsmenn, eins og ég kalla það. Eða allir sem vilja koma að sjá. Og þeir eru margir. Ófríska konaðinn, hún í safninu hjá honum Ólafi í Forsæti. Jó, hún En langar þið ekki til að hafa svona lítið gallerí á Grund? Jú, það alltaf verið með draumur. En áttu nóga verkum í gallerí? Ekki verkin þín bara út Jú, allan það heim? verður náttúrulega út allt.
Að því hef ég nú viljað reyna núna seinni partin sko að reyna að gera verk sem gæti verið bara heima og bara fólk gæti komið bara til að sjá. Bara svona. Það minn óska draumur. Ég hef alltaf haft svo mikið áhuga á dýrum og formin eru svo mikið falleg og bara einhvern veginn, já, ég hef svo miklu sköpunargleði fyrir því. Og við höfum séð hérna hrúta og ketti og minka og... Jú, það var nú ótrúlega með minki, sko. Ég held að verið nú alveg hryllingur að skera hann út. En fór bara gott minkabú í sveitin og tók myndir og hann bara kom þarna upp bara svona og stilti sér alveg upp eins og hann væri að koma þarna bara upp úr greni. Svo það gat ekki verið betra. Ég nú bara svo heppin svoleiðis. Og það var bara mér þótt verið vænt minkinn. Trúir því? Já, ég trúi því alveg. Ég var það bara honum fallegur og bara góður. En þú ætlar að eiga þennan? Já, ég er búin að merkja. Þú er búin að merkja. Hvernig stóð að því ákvæmst svo að fara í skóla? Það var nú þannig skal ég segja þér að ég var alveg búin að skera alveg óhemmi mikið út. Og var búin að vera að skera þetta 15 frá því ég var 12 ára. Að ég einhvern veginn vissi ekki almennilega hvar ég var stödd, hvar ég stóð svona með af aðra og fór svo að tala við svona þessar bestu útskurðarmenn og vildi komast til þeirra, hvort ég get ekki lært eitthvað meira og svona. Þeir sögðu bara, ég hefði ekkert hjá þeim að gera og vísuðu mig bara út. Ég skyldi bara fara út í skóla. Og svo var það bara úr að ég fór í Vistalistaskóla í London og var þar í heila vetur og vann líka á verkstæðum. Á einu verkstæðinu var verið að gera upp gamla hluti, ramma og gamla stóla og það vantaði stykki í þetta sem þurfti að skera út og ég fór í gegnum þetta saman. Þetta var alveg meira þetta gaman. Og þú hefur lært eitthvað? Já, allir læra. Maður alltaf eitthvað að læra, sko. Veistu það? En mér finnst þetta með alltaf að ég sé betri í dag en í gær. Það bara svo. Heitir það ekki að vera á réttri braut? Jú. Maður verður að vera það. Maður verður að vera á réttri braut og hún verður alltaf að fara upp. Ég vil að sé gaman. Ég sé gaman. Mér hlakkar alltaf sko til á kvöldin að vakna morgnana til að geta farið í. Og ég meit núna verk inn í smíða sem alveg komið á það stíka. Ég er alveg að klára það, sko. Það svo gaman. Það svo gaman þegar maður að klára. Sigga annar engan veginn pöntunum. Verkin hennar að finna út allan heim og hún hefur hlotið margvíslegar viðurkenningar fyrir list sína. Þetta var falleg viðurkenning sem ég fekk. Þetta járn úr söfnunars Ríkharðs Jónssonar og þetta var mér mikill heiður að fá þetta. En hvenær ferðu svo á heiðurslistamannalaunin? Þú segir nokkuð. Það væri nú meiri lúxus en maður kæmast af það. Það það sem ég þyrsti. Bara endilega. Við gangum svo léttir í lundu. Ferðamálafélag Ölfuss var stofnað 1997 og telur í dag 40 félaga. Það hins vegar ekkert skilyrði vera skráður til að fá að fara með í göngur félagsins. Við örkuðum af stað og fengum að tefja formanninn í vinnunni. Við erum svo heppin að búa í þessu sveitafélagi. Við höfum fjallið og fjöruna, við höfum fuglafriðlandið í Ölfussforum, við höfum hitaveitur, við höfum hverasvæðin. Þannig að það eiginlega engin takmörk fyrir því. Það eru margar gamlar þjóðleiðir hérna í sveitafélaginu sem gaman að skoða, sögufrægir staðir, mismerkilegir. Þannig að maður á alltaf alveg langan lista ferðum sem maður langar að fara og bíða betri tíma. Og farið þá kannski bara aldrei neitt út úr hreppnum, eða? Jú, við gerum það, en á vorin byrjum við alltaf svona seinnipartinn í apríl og förum þá í nokkrar styttri kvöldgöngur og þær eru flestar innan sveitafélagsins. Jónsmessugöngu förum við eina, það svona lengri ganga á föstudagskvöldi. Þá svona kannski farið yfir í næstu sveitafélög eða farnar einhverjar lengri gamlar þjóðleiðir í okkar nágrenni. En það af nóg að taka hérna hjá okkur.
Það fréttist af ykkur fyrir norðan í sumar? Já, við förum alltaf eina langa ferð á ári og í sumar fórum við norður í Aðaldal og gistum þar á bæ sem heitir Lækjahvammur. Ein úr félaginu eða fólk úr félaginu þaðan og buð okkur hérna alveg frábæra gistingu og frábæra móttökur og gengum niður Laxárdal, fórum síðan yfir Kotaskarð og í Kotadal út á Naustavík. Þetta voru bara yndislegir dagar. Við göngum og syngjum hér saman, því söngurinn hann vårt mál. Og nú verður glaumur og gaman, nú gleðjist hver einasta sál. Áttu þér einhverja uppáhaldsgönguleið, eitthvað sem þér finnst mest spennandi og skemmtilegast að fara með fólk? Fuglafriðlandið í Ölfusfórum finnst mér alltaf alveg yndislegt og að labba niður Ölfusfórir og eyrarnar í Ölfusá á vorin. Það alveg dásamlegur tími. Svo bara, ég veit ekki, ég bara sennilega tækifæri sinni. Það allt spennandi í dag. Heitir þetta ekki bara hrifnæmi? Jú, sennilega. Svo eina svolítið uppáhaldsleið sem ég finnst hvergerðinga vilja reynda pínluti eigna sér hana, en hún í Ölfusi. Og labba maður gjarnan upp á Reykjafell bara frá Ölfusborgum og labba svo niður Stórkonugilið. Það eiginlega ævintýraferð út af fyrir sig. Geturðu lýst í hvernig það að upplifa landið sitt svona, gangandi í góðum félagsskap? Það bara á við heilun. Það ekkert sem hægt að, þetta bara stórkostlegt. Þetta geggjað. Það eiginlega alveg sama hvernig veðrið Það bara félagsskapurinn og hugarfarið. Reynisfjall, Reyniskverfi, bærinn Reynir, Reyniskirkja og síðast en ekki síst Reynisfjara. Nema vona maður spyrji, hver hann eða var hann þessi Reynir sem svo margt kennt við? Reyni Björn, hann var landnámsmaður sem nam land hér í Mýrdalum en önnur deili veit ég ekki hann, en hann var greinilega smekkmaður og valdi sér fallegan stað til að nema land á. En við getum verið að tala að 50–60% af öllum ferðamennum sem koma til landsins komi hingað í Reynisfjöru. Þá erum við að tala á þessu ári getur verið 500–600.000, en nákvæma tölu hef ég ekki. En þetta mikill fjöldi. Og getið þið tekið við öllum þessum fjölda hérna? Já, það ekkert mál og þetta dreifist nú yfir allt árið. Þetta ferðamannatrafík hérna alla daga ársins. Sjórinn, hann sér að þrífa hérna fyrir okkur, þannig að þó að komi hérna margt fólk þá það ekkert að skemma neina náttúru eða eitt eða neitt, sko. Við erum alltaf hér á yndislegum sólskinsdegi í september og þú sagðir að þetta væri bara svona hálf nollenskt brim eitthvað, eða nollensku sjór. Já, hér oft mikið brim og gengur mikið á og það sem við stöndum núna, það stundum á kafi sjó. Það algengara en hitt að það sé mikið brim hér og hér mjög aðdjúpt og aldan kemur hér óbrotin, brotnar hérna við landið, þannig hún mjög kröftug og fólk náttúrulega varar sig ekki á þessu og það þarf að brýna það vel fyrir fólki sem kemur hingað að passa sig á sjónum. En það gengur illa að fá fólk til að vara sig á þessu, það áttar sig ekki á kraftinum í sjónum hérna og margir fá bað en yfirleitt skóla nú mönnum upp. Sem betur fer? Já. En það má eiginlega segja að hér getur maður átt stórfenglegt stefnumót við náttúruöflin? Já, það ekki hægt að segja annað. Hérna Stuðlabergið og Stuðlabergshellirinn, svartur sandurinn og það það sem ferðamaðurinn að koma og skoða hér, það að koma í svartan sand. Þó okkur finnist það mjög skrítið. Það mjög eðlilegt fyrir okkur að hafa svartan sand og síðan náttúrulega útsýni hérna á Dyrhólaey og Reynisdranga. Þannig að þetta alveg mjög mikil náttúruperla. Guðni gulrófnabóndi að aðalstarfi og inni á veitingastaðnum Svörtufjörunni hittu við rófurnar hans sem eru framreiddar þar á listilegan hátt. Þetta hérna eru rófur úr Þórusolti og þetta heimagert pesto og þetta saman kemur fólki gríðarlega mikið óvart.
það hafa ekki margir prófað þetta en þegar það byrjar að borða þá hættir það ekki því að þetta svo svakalega gott. Það rétt rúmt ár frá því að veitingastaðurinn Svarta fjaran var opnaður en gestagangur í Reynisfjörunni sjálfri á sér miklu lengri sögu. Fyrir mörgum árum síðan þá var einhver leiðsögumaður eða bílstjóri sem kemur hingað með hóp og þetta byrjar að rúlla boltinn og eykst alltaf traffíkinn. Og náttúrulega orðið þannig í dag að það var ekki orðið hægt að velta við steini. Öðruvísin að eiga eitthvað á hættu að ylti upp með steininum, þannig að hér varð eitthvað að gera. Og það náttúrulega enginn sem nennir að gera út á bara klósettaðstöðu. Þannig að við tókum okkur saman 5 landeigendur sem búum hér í Reyniskverfi og fórum í þessa framkvæmd. Og hvernig hefur þetta fyrsta ár verið? Bara stórkostlegt. Bara endalaus vinna og fullt að gera. Eitthvað sem kom ykkur á óvart? Nei, í rauninni ekki. Maður er búinn að hafa hér í kringu sig fólk sem hefur farið út í svona rekstur og það hefur sagt okkur og hver einn og einast þetta sé endalaus vinna og við náttúrulega vissum það var búið að segja okkur það. Og við sáum það að hér var traffík alla daga ársins, þannig að við tókum strax þá stefnu að vera bara með opið 365 daga á ári til þess að taka á móti þessari traffík. Af því við sáum það fyrir 2 árum síðan, í fyrra vetur þá voru fleiri farnir að hafa opið, en þar áður þá kom fólk hérna, það komst ekki á klósett, það gat hvergi fengið að borða og það var ekki hægt að kaupa neitt að borða heldur því að var alls staðar lokað. Það þýðir ekkert að fara í svona rekstur og skella svo bara í lás þegar mann dettur í huga þegar okkur hentar, af því að ferðamaðurinn alltaf á ferðinni. Og í öllum veðrum? Alls konar, ótrúlegt. Fólk víst ekkert minna hrifið þegar það kolvitlaust veður? Nei, fólk þekkir þetta ekki. Ef við bara setjum okkur í spor einstaklinga sem að búa í stórborg innan háhýsi, þar sem aldrei vindur, og þetta fólk jafnvel ekkert á bíl, það notar neðanjarðalestirnar og annað, kemur svo í þessa náttúru hérna, það kemur hérna keyrandi á góðri ferð og stoppar hér á planinu í háaðaróki, svo eru bílhurðirnar opnar og það stendur bara pappírinn og fatnaðurinn og það bara fýkur út úr bílunum. En þetta finnst fólki stórkostlegt. Og svo náttúrulega þegar brimið kröftugt þá hér alveg gríðarlegur kraftur og þetta líka upplifun. En þú síðast alltaf að hafa opið alla daga ársins verður rófusúpa á aðfangadag? Já, alla daga ársins. Þetta okkar lokal súpa, gerð úr þessum rófum frá Þórsholti. Og hún kemur jafn skemmtilega óvart eins og rófa á pesto. Sérstaklega hjá Íslendingunum, Íslendingar þeir bara, nei, rófusúpa. En svo þegar maður fær þá til að smakka, þá má ég fá meira. Það nefnilega skemmtilegt líka. Við ætlum að fá að smakka, en þetta að fá uppskrift? Já, að sjálfsögðu. Ég náttúrulega beggja megin við borðið, þar sem að minn maður selur rófurnar. Þá náttúrulega gott að kynna súpuna þar og að sjálfsögðu getur fólk búið til súpu heima hjá sér líka. Og þá bara að prófa rófur og pesto og rófusúpu með rjómatoppi. Uppskriftin á Facebook síðun okkar en auðvitað súpan best hjá Höllu. Að sunnan í boði Holta kjúklings, grunnur að góðri máltíð. Ertu að fara að breyta? Við smíðum þínar innréttingar, trésmiðan Faggus Þorlákshöfn. Hótel Laki, Efri Vík, Kirkjubæjaklaustri, sími 412 4600.
Í tilefni 15 ára afmæli Landsstólpa bjóðum við 15% afmælisafslátt af Jósera vörum. Sendum frítt land allt. Nánar á landsstólpi.is.